Buenas tardes amigos, como vieron hace tiempo compré estos taladros y ahora se me hizo muy práctico. Este es un portapuntas y se los voy a poner ahorita y ahorita se los muestro cómo quedan. Bueno amigos, ya quedaron instalados los dos portapuntas, la verdad se ven muy padres los taladros con sus portapuntas. El taladro y el atornillador de impacto.